Puilawano khulumkai hamjama tei chibai yaphari lamsogo mandira Tripura kitchen o bayaro ang tini abai horowa songnai hingke norok soyakari naitongni puilani theka paithak jora tui hingke tao phano katal ani YouTube channel subscribe khaya kongke subscribe khaya tapokdi tai loge bell icon press bo khlai redi hingke tao ano kaham ke sumani yagulo ang oro baja sena bagui swtui gura mosok gura tai som rwui ang kaham ke bono phulbainai ano hingke ano mo haike phulmani yagulo ke ang sernai ano hingke norok naitongdi hingke abai horo tamke song hingke tabo kaham ke phului nane kwcharo mo haike ramani aboro mosorok somrok hamna bai kaham ke ang nai hingke aboni yagulo ang tabo sernai thanai hingke hamo ke serine ang serbai ano side o tongni rwnai hingke tabo mosola ni dike thalai sinai hingke o jaga o horowa kosomjak bai jira astano ang eklogi rwnai mosola ni bagui hingke aboni yagulo ke moso kwthang thaini rwnai hingke aboni yagulo hingke golmoric rwnai hingke golmoric ma yagulo hingke doina bwchwlui rwnai aboni yagulo hingke rosun rwnai rosun kisa kwbang rwdi abo hingke rosun kwbang thogo hingke tabo swtui gura ang rwnai hingke tabono paste ang swlamjinai hingke tui kisa rwnai tui kwbang rwya nangkhankhe ang tui tei serepinai hingke tabo asuk tui rwino ang grinder o paste swlamnai bini mosola no hingke tabo khulugui nainai hingke tei kisa tui rwini ang kaham ke bini paste swlamainanai mosola no hingke tabo wngkha ang tabo tui khlaisinai mosola no side tonsinai hingke tak tomato thaini rainakha aro tomato tui rwya hingke bono paste swlamnai kaham ke tomato no bo hingke aro wngkha ani mosola tabuk songma digi thanglaisinai thok kaham rwkha ani thok kutungui chakha hingke tabo je mosola ang hulmani abono ang rwnai hingke kaham kolnai hingke kolui nai ang bono 1-2 minute mo haike no kolnai kolmani yagulo hingke ang sorok kholobui rwnai bono haini tei 1-2 minute toni rwnai hingke tabo ani 1-2 minute pore hingke mosola kisa mungkha hingke je ang oro horowa tonmani peda tonmani abono suine kisa tui rwnai hingke haini ang tei 1-2 minute mo haike tonoi ang sorok kholobui toni rwnai mosola no monorai hingke tabo nugui tongkhana mosola kaham ke monoi thok saka kasai faikya hingke tabo tomato paste khaijakno ang saklai rwnai hingke tabo tei mosok guri bo rwnai kashmiri lal omo color ni bagui mosok yogya mo kaham ke kolui nai ang haini sorok kholobui rwnai 1-2 minute bagui toni rwnai hingke kwchar kwchar o kolna nangnai bayaro taya kadi bono hingke khamprai thanai hingke norok nugui tongkhana kaham ha kwchak ongui nai mosola peda wngkha tei mosola rok bo mungkha hingke tabo ang oro bwtui ni bagui tui rwnai hingke tui ang oro 1 glass rwui tei kisa 1 glass hingke tei kisa bara ang rwnai hingke rwmani yagulo kaham ke kisa kolui nanai kolmani yagulo som rwnai hingke som test khlai norok rwdi hingke aboni yago kholobui tabo bono kutung kutuknai hingke tabo oro kutukha kaham ke kutukha bwtui mungkha hingke tabo ang serjakno khichoni rwnai hingke no bo aswk tamoni di hingke betlai mungkhe kuphurui thanai hingke no bisi ya 3-4 minute tondi hingke tabo mosola no haike kalainai kisa trwk trwk khlainai ang kholobui no ang mosola hamna bagui ang kholobui mununai hingke o jaga nugui tongkhana tabo mosola kaham ke mungkha hingke no aswk overcook khaya hingke tei aswk jora tui tongnai bwtui no peda khlai hingke mo rankha hingke tebo ranui thanai aswk no tongnai hingke tabo doina blai rwinai ang sorok kholobui gas no off khlai rwsinai ani mui mungkha hingke tabo ang gas off khaimani yagulo nongno phunukka naidi bwswk kaham wngui nai naithok wngui tongkha abo naidi kaham wngui nai motom jip jip bahai chayajatok wngui tongkha bairok hingke norok tini songmo bahai wngjakha ani mono songmani chajakha hingke norok mo haike nogo try khai nai mano hingke tabo kaisa plate o ang tui khlaisinai hingke nainai di bairok bwswk kaham wngui tongkha ani tini o songmo hingke bairok norok tini o songmo bahai wngjakha tola comment box o comment khaina tapokdi tei chajakha hingke ani o recipe no like share khaidi tei subscribe khaina tapokdi hingke tebo kwtal kwtal no bwskango somung wai phaipinai hambai bye.